sampun wénten titiang ring ajeng Ida Ratu. Kerep sira keris nurukil Sang Hyang Déwangkala. Oh, winur sitri kramane. Walu nata ing dirah tan pepasi. Iwata sawitya. Wiprayo ing rasa kenunas lawan nini pariwaranira. Waksana minggir. Durus, durus, medal Ratu. Durus, durus, medal Ratu. Pang semaninganata tinggalana de triloka srana. Pinaging nawang titiang Ratu Hyang Betari, titiang sisian Ratu Ida Radung sareng titiang ngaturang sembah pangubakti ring ajeng Paduka Hyang Betari. Untuk pariwara nini. Ayo, titiang. Wah, nanak nyerarung kuingan. Nawang-nawang titiang Ibu. Wajeng kita nunaning pariadel. Wajeng kita nunaning pariadel lampah kira kuatel wit ayu mangkin. Dok kapan tiang purun, Ratu, dok kapan tiang purun, dok titiang wantah sairing kasarengin Ineh Sarai. Iya, Dewi. Inggih titiang. Yan mangkene sampun mijil mangka duata. Wong kadiang paran. Wong kadiang paran. Yang rerahan titiang Ratu ring setra Kadamayu. Waluya Ratu Dewi Durga Birawi. Sajan beneh Rai, sayuakti, madaging sayuakti Ratu Hyang Ibu, sakadi saking Durga Bhairawi, mapalemang ring anggan Hyang Ibu sakadi mangkin, luir kabinawa sakti. Siap. Nak kéngkén, Nyi. Tuh, gedé bungutné. Ah. Nyén orang nyi bungut. Aduh, bungutné. Dong ngawag-ngawag, Nyai, mabudi. Njuk awag-awag, gini, Rai. Sing dadi mabungut, sing bungut. Oh. Mendingan, Bra, Nyi. Engkén. Sing dadi nyi matur ring Ida, sing dadi nyi ngorahang bungut, eh, bungut iya, eh. Mendingan, Nyi. Sing kéto, sing kéto wis. Ah, ngaplén, Nyai. Hah? Hei. Engkén wis. Iya. Walu nata né ngawag, Nyai. Betén ngoyong ibu. Ci nata, nah. Ibu betén, nah. Kok jodoh? Saking ibu. Ya. Eh, Nyai. Ya. Yén Nyai panyeroan. Nggih. Sing dadi ngorahang bungut, sing sangkep penyewe. Wénten dados. Ayo, nah, bébék naik. Kowe, nggih. Mara dadi orang bungut. Ajan. Ya, Dék Ratu, napi tiang matur? Cangkem. Oh, lamé. Nah, ada alus bungutné. Apa? Yén cang ajak nyi, mara dadi orang bungut. Eh. Yén nyi sé adu ibu, ah. Kiri jangan dirani, oh, sané mawinan Ratu senang kan kedang. Maweh sira kanak sisia. Oke, sisia. Ini, Bu. Ini sisia mémé, ini mau double. Gantian, Dan. Ini nomor dua. Ini nomor dua. Sing dadi nyi paling ngawék cang. Nggih. Ajan. Gegég ini lén jak jegég cang, ah. Ini ajudan satu. Nénéng sisian mémé né. Ah, badingah nyi. Tiang ajudan satu. Ya. Nika gending Ayu Ting Ting, eh. Engkén. Engkén. Ah? Engkén. Kelamin palsu. Eh! Waluya kéto sing idang ngalah nyi Nyai Ratu. Daging sayuwakti. Apa sampun pawai panugrahan kanak pira? Inggih. Bari kanak sétra mabajangan. Sayuwakti patut Ratu. Idung atemah rangda bang nyi Ratu. Inggih, nyi. Inggih. Beb, apa penadian jangan polih panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Inggih, no. Menadi rangda barak, cang petawang nyi, aé, luir kapinawa, sing ada idang alang cang. Sing cara nyai. Ya. Urip sing taén lulus. Sabuk ning ibi kéngkén. Kéngkén, aman. Sabuk ning ibi sastra bapak pikul baca. Sing nungak-nungak dia dadi liak, mah. Apa dadi apa, Ji? Gan ibi urip mémé dadi naga léklég dadi toké besut nyainé. Mantap kamar toké besut. Naga atau naga? Kadang aku masang toké, kadang aku buka masang cetok. Naga nemu. Nemu. Wah, kemaco. Genep. Nggih, sané mangké sapunapi ayo durus? Ya. Dan mangkana ten puri lampah sira ibu. Ah, titiang wacana sairing ayo durus. Suci laksana. Ayo nggih. Titiang. Maka dumun pingandika. Inggih, titiang. Lila rituasipun luir kaya mangké. Sané mawinan seneng napi? Wana sira yang ibu meneng marikanang jagat nira. Sukan Ratu nyeneng mikirin jagat nira, terus kénten. Pinaka pamurwaning arep. Pinaka ratu ning liak sedaya wiwi. Sayuwakti. Aduh, sira nenda nuni. Kaliyan ke manusa sakti. Jin sétan gampang memedi. Banyu waja, berkala berkali. Kateka tekéning Brahmana Pandita. Oh, tuan Ni Luh Atri, sampun bikin sira maka tuan. Daging sayuwakti Ratu, sira purun ring angan Hyang Ibu sakadi mangkin. Inan sakti, inan liak luir kabinawa niki ring jagat Dilah. Sira ten purun ring angan Hyang Ibu? Apa? Awit nian paweh kanang panugrahan. Dening sira Hyang Bhérawi marganang kayangan dalem. Yandong ngaran pangiwa sakti. Pangiwa sakti sané polih panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga Bhérawi. Iya, sawit nianang awé. Rangkita ring wasiripun luir kaya mangkin. Nika mawinan seneng kénten. Nuwun daya. Inggih titiang. Nanging kaki ring wasira Hyang Ibu. Inggih. Sinepung manung biang siksa. Inggih, napi nika? Aduh, masih niki tanahe mémé sepet niki. Napi, napi sané mawinan wénten? Kompot kayun Iratu wau iring titiang ica, seneng Iratu iring titiang, mangkin, mangkin jagi tak petios tata wadana Iratu. Ya, natan anu siksa. Aduh, cainé. Iya, Ratna Mangali pianak méméné sayang. Luh Agung istri titiang. Hah? Iya, Ratna Mangali ané cegek nika, ané nistu ayu nika. Mau sapunapi? Tawan-tawan tangis marikanang kedatuan. Kéngkén, Rai? Sing ngajeng. Uling, uling limang dina sing ada nyang ajeng. Lan kayun liunan. Napi mawinan sapunika ten anu kayun ngrayunan dané? Nika sané mawinan susun ring angan Ratu sakadi mangkin, kénten. Yén keneh-keneh mémé, mémé mirip-mirip pengalaman Prabu Welangyoné kaya jadi sing teka. Mekel saja mémé. Kéto, Luh. Kéngkén, Rai? Ida nangis ring gedongan, minab panglamarné sing ada kabar uling ditu ring jagat Kediri Raja, adi makelo sang sing ada lamar kéngkén kada ditu. Menawi kesenianing mangkin. Masih kapan adinaning semau utama. Inggih, sampun wénten galah becik sapunapi? Dadi pantes liya teka. Mangkin pantes dateng. Sakéwala sipun tajeng Sang Hyang Surya Dipati. Sayuwakti. Mangkin ada kabar. Oh, mangkin, mangkin dumun atu, Ibu. Nggih. Rai dingeh, Nyi. Adi makaluk, cicing makaluk di jaba. Ya, wénten tamu, minab. Wénten minab tamu niki. Minab niki. Niki, minab. Soal patra mangkin rauh. Panglamar, panglamar soal Prabu Erlangga dateng. Daging sayuwakti. Wah, dumadak srengke yang widi. Inggih. Mabener Prabu Erlangga dateng ing kene ngamen. Ayo, daging sayuwakti, Ratu. Jadi payu pesta, payu pesta. Undang masyarakat. Bupati, gubernur, bisa ke rumah ada undang. Hari gitu. Nggih, bisa ngeliak ya. Wah, patuh-patuh ngeliak. Nggih. Bareng ibu. Nggih. Bareng, ah. Dara ya sing sing liak. Nggih. Ada di depan. Lo rumah ada di cap cahaya, jika mana di Kongo. Ini. Ya. Yan mangkana lain akan kita. Pancen akena marikanang kedatuan. Singgih Ratu titiang pangiringan durus Ratu malunga mangkin. Inggih durus, durus Ratu Hyang Ibu, titiang wantah sairing. Yan mangkana enak terus. Durus, durus Ratu. Nggih.